Wari asi kanagumbi amattaga mari lainazade. Masida yauriba maming, character, mafam, pumnamak wakalna sagatchaduna ijaba warini. Masida soikiba lankiba yauraba sungakbiyu. Haujik mayamgidamakta leijari, Sonia Ningthoujamgi khut ida Leibaklei Ahanba Saruk. Mayamgi mafamda khudol tamjaraklage, mayam punna taminarasi. Impaldagi khara chatlaga leiba khul amada, mama mapa leijadrabi nupi macha ama leirami. Mamingna Leibaklei kaurami. Mabu piklingaidagi, magi mamana, mabu yamna wana yoklami. Magi mamagi mamingna tolen kaurami. Nongmagi, makhoigi imungi phibamso asum sokchilaklami. Maram asina, nongmagi chadaba hingdaba yadabana, hingnabagi lambi thirakpada, tolena, Leibaklei karimta khandabagum. Mayum maktada, hotel suphamduna, vendor su hanglami. Leibaklei di, magi mamana tauribadu yaninglamde. Adubu mahakna angang oirubana, haibadi ngamlamde. Mamanabisingna pirol ananba settuna, Benda lairik tamba chatpado, masu chatninglami. Adubu lairik tamnaba sel leitabana, masung mamanabisingni schoolda chatnakraga, mani yamna wana, chakna khangduna tumin kapcharami. Leibaklei apamba singdudi, tolendi karimata khangdabagi mawongda taurami. Adugi mahud, Leibaklei bu hotel dugi thabing khang tauduna thamlami. Leikai dugi miyoisingnasu, Leibaklei khanbada nungai jaramdi. Asumna, Chahi khara haukiduna ngasidi Leibaklei su leisa pungkak phaba haibadu oirami. Hotel duda chaninge su khangda, chaningde su khangda Leibaklei gi mutta pakhang machadagi pakhang ariba kanagi ahal oiraba mising loina changnarami. Leibaklei su hainada magi mathauni khanna makhoiba harau kau ngangduna taurami. Asumna haujikti Leibaklei gi hotel du miyamna masak khangnaba hotel haibadu oirami. Nongmagi namitni, Leibaklei mamanabi khara makhoigi hotel da laklami. Leibaklei su hotel ki bora haunaba maroi mapang malami. Mamanabi singdu mapalda thariba phampham aduda phamnaduna hairi. Mi machadi thabak yam phaiko, thabaka chinmankhidana aikhoiga nongmada thingnaduna singju saminasi haibaga yamandabaduda aikhoi mayam punna noigi hotel sida haunaduna laklabani. Leibaklei su Maroi adu manba loiraduna, makhoigi manakta changlaktuna. Noilakpa yamna phari. Aisu hotel gi thabak singse, hekta hotnaringaida mapal thoktuna noiga punbase, hekta ngamdaba. Ngasi noila isi yam phari. Ado singjugi machaldi aina semba loina loirabani. Ado boradi haudri. Ado I borase thuna hauragi. Mayam dusu hoi haiduna hairi. Tanja duda nupa mari manga changlai. Nupasingduna laklidusu phajana lemna changlakpa natte. Makhut jurup machai amamam paiduna, mapi marolsingdo ikom-komna settuna, mamai mamit adu ipom-pomba makai, masado jumna lepchaba ngamdaba makai hairi. Noidi sida kaidoba laiba. Mamanabisingdo nupasingduda hainadaba mityenga loinana hairi. Kalakpa, aikhoi mayamse, aikhoi Leibaklei hoigi hotel sida singju bora chasena leiramiba. Kainoda, kaka gaina bit yaudaba. Ado, ngasidi noi mafam sida chaba yararoi. Mamanabi singdu yengnaduna leirami. Aduga, mamanabi masa khara phaba makhol khara chawba thasana hairi. Aikhoina mafam sida chabada noida kyam kairage? Mafam se aina reserve tawshinkraba. Adugi noi saw yadeko. Chalo. Kona muk lao ko. Mapalda ngangnariba singdu taraduna Leibaklei masa mathanta murum khara soladuna borado haurami. Asigi lakpa haibase amuk laadi tawradabani. Masakse nukshikidre. Mamanabi singdu yengnaduna nupa singduda hainadaba mityenga loinana yengladuna haugatnari. Adunidana maramo ichan singshidi. Handak lakadoribi yausangda ibungna shilga yamna pangdoribanine. Thazado machinda murum sonduna. Masaksiga Lai tharoi Ahanba hik maladan Mi leisabina phambo hotel sida natrabadi chaningai leitrabagi type aduga muk hairi Leibaklei aikhoi chelage kona muk thengnarasi Leibaklei su manungdagi khomai Thaza noi chelage hairo chelage mafam sida haina daba nungshit amakana lae nungshit asina sahum kalaktringai aikhoi halaurage
Leibaklei thazagi wahaidu lakpada yeiraga hairini khangladuna. Hoi hoi, adudi ko namuk thengnarasi ko, noi saunu ko. Mamanabasingdu lakpada sugatlamlaga thoknakirami. Lakpa Leibaklei manakta changlakduna. Leibakleida yenghaidaba miyeng kaya yengduna. Leibaklei manakta sum nakshilakduna. Leibakleida hairi. Leibaklei, noi mamadi. Leibaklei lakpagi hainadaba miyeng na yengduda. Masu lakpada kina hangoina lakpada yengduna hairi. Mamadi kaithelda pochai leiba chatki. Oh, phari. Mama lakpa ngai boina nangi borado. Yankai gira chama gira hana charagi. Hoi, yani. Aduda ay mapalda makoy ga puna paminaramge ko. Hairaga lakpa masado hairi tauraga thoki. Leibaklei lakpa thoki baduda sora masang na honthaduna. Masaksiga onthok na hinakidre. Mamadasu hojik phawba lakhiroidra khangde. Khara thuna la adi phanida. Leibaklei machilda wahai kharasi sona. Borasingdu kothaduna lakpa hoigi pinaba khabargi che machet khara setladuna boradu pinaba thoklai. Lakpa Leibaklei ni iki na makhoida yamna hainadaba mawong tawbaduda lakpa na hairi. Leibaklei, kaigino nang nei khoiba kiride. Aikoi si buding chabaga do malurabraba. Nate Tamil film gi bet ka maliraba. Leibaklei boradu table duda thuna thamduna. Aduga makaimda khanjadida. Hairaga kaboklei mamaidu thuna leithokduna manungda changkhirami. Lakpa Leibakleina tuminna ikaina mong hadana changkhibaduda pletagi bora ama laukhattuna mamanabasingduda hairi. Nongmagi mana sum leisha pharakpaga masakna nongmagi sum phajarakpani. Aina sum chiraishina sum hanjilakpani. Wakhal se kaino makhallibani. Makhoigi maraktagi thauba kauba lupa amana amuk hairi. Khallingaida nangbudi bebet ki macha chawba ngairimeda bebet macha gi mathidu leklaga to khaudoribanida. Mamanabasingdusu yaushilakduna chume madu taba soiraroi. Nangna manung shirine na aikhoi hotel sida pushinduna pizza bi thakdawri. Adubu Leibaklei nadi nang sikaya ningba udene. Makhoi singi wahaiduda lakpadu sauraduna. Phai. Ngaside na khoi gi mangda Leibakleida aina pami nungsi haiba he ngamdraba. Ai lakpa natridana. Haiduna lakpa phok haugattuna Leibaklei gi manakta changi tawi. Tanjaduda Leibaklei gi mama tolensu kaitheldagi halakduna changlai. Lakpa tolen lakpaduda chap leptuna tolendo onchilakduna. Mama bu karaida chalubano. Aikhoi di mama ngaibada warabani. Aise hotel gi pochai kharasu leiruba. Aduga imungi yenjang na bi kharaga. Aduga amado adusu lawrakpa adugi khara thengkhri. Leibaklei. Leibaklei su tolena kaurakpaduda magi thabaktu loishindana amuk thoklai. Lao nangbu bora haurabro. Hoi mama haure. Singjugi machalsu loina semba loire. Aduga pakaura kangausu loire. Phare. Bora adu loiraga sigi sasi thongu ko. Leibaklei tolendagi potu lauduna hangtoktuna yengi. Mama, sidi pok natro. Mani ni, ngasidi keji khara yamna laurakpani. Chango, nangsu boradu phajana taururo. Akhoi lakpa hoiga manungda khuba khubi sanage. Nang mila asu ai leite hayo ko. Hoi mama. Ibunga lakpa lao. Manungda changasi. Hoi mama. Hairaga lakpa Leibaklei di yenglamlaga changkhirami. Leibaklei shutumin manungda changduna boradu makha tana haurami. Somdana sanare machanupa lakani pau tabada yamna haraujarami. Ibohalsu macha lobagi mahak chatkadabadu magi thabakna chinmankhibana magi mi tharami. Tanjaduda Helena dusu chahi kaya mabunga unaduna wari watai sanabu phanglaktrabani. Mabung leibagi oina japham kezapham leite khanduna mamada hairaklammi. Ima tamodu ngasidi la ani ko. Hoi la ani. Ado ima Aidi noi siam sauningi. Itil inaw aikhoi ani khaglei basida aikhoi tamon na Delhi da thame. Thambagi thamba aishu thambiradi phagadaba. Babunga imaga se michang mikhai yamna naida. Angau bishidi. Mama mapa oibasingna machagi maraktabu michang mikhai karigi naidoino. Nangsu aigi ichani, nabungsu aigi ichani. Nakhoi animak chap manani imana nungsi. Nakhoi ani se imagi di nang nathan nabungna numitni.
Yare, nachin thijinaraga ingonda imana chap manana nuksiradi aisu tamogi nakta tamgadabani. Imana tamoni hina nuksibagi natra mana piklingaidagi Delhi tamibada aina mafamsida thabiba natra. Haima, masige angangsidiba. Tanjaduda thongalda gari makhamai. Sanare Helena su Ningthoujam amale haina thoklai. Helena, dabungla amalin he, chalo. Imungdagi maigado amukta lawthosu. Helena machindu paithokladuna. Hairaga imungda changkhirami. Ningthoujam mama ubaduda harauduna senchilai. Ima, noi uraktabasi koireko. Mina holiday lairingaida thoklake hairabasu, pabungna thoklakadabasu koidra haiduna hekta yade. Haujikti yumda thokla asidi mathangdagi ija chathallaroi imagi nakta lehaladabani. Tanjaduda Helena su maidu puthoraktuna Ningthoujabu okpirami. Aduga Helena na amuk mabungda kezaduna hairi. Tamo, aigi Delhidagi kai leirake. Yamna leiri, imungda changlaga phajana yengo. Hoi tamo, hairaga harau punna changminarai. Ibohal, Manipurgi khwaidagi chawna tauba company amagi mapu oirami. Magi company duda makhal-makhalgi mi kayasu mafamduda thabak yaurami. Leibaklei Ibohalgi company do mina sakhangnabiba helakki. Maram asina mabu mapalda leiba company gi manager singna mabu kauduna makhal-makha kayagi opportunity sing subibirami. Ibohalgi aphabatan khalakpa mikuptuda mi kayagi kalak mi hoba kaya changlaki. Pumnamakto Ibohal na mayoknaki. Ibohalgi property kayada mi hongnabasu yaudaba natte. Somdana nupana hakara Leibaklei hoigi hotel da changlaklammi. Aduga mapaldagi kaurai. Mama tolen bulay bro. Tanjaduda Leibaklei hobe thoklaktuna. Mama di leitiye. Oh, phari. Adudi noi mamada ilaklami khara hayo. Hoi, haige. Hairaga nupasingdu chatkirami. Leibaklei su nupasingduna sauna chatkibaduda masu nungaitana lehawi. Asumna numidangi matam oikiba khanghaude. Sanari chak loiraduna machasingbu chak chanaba haiduna kaurami. Ibohal su thoklaklami. Ningthoujam mapa ubaduda hairai. Babo, aiga wari sanase haido kaiwana babo. Kaisu natteda. Nang haujikti larik tambusu loirabanina. Ipagi company shida nangna aigi ihut chinduna aigi staff singduga phajana cooperation pinaduna nangna ipagi mahut chinduna makhoibu yengshinba pami nangdi kari hariba babo aigi di kari sukaidi aisu babungi company do yengshinduna hena mai pakna bohona ba pami aduni dana ichasidi thabak khuding mak nupa thokna tawgadabani hoi babung machaga mapaga gi waduda sanare na hairi kaina moi babung Mara pikling degi mapalda lairik tamba tharisibu moi pabungi company da yauna baraba. Ibohal na muk hairi. Mama, nang sidi onthokna su bhab ta didako. Nacha si nupa macha ni ne. Nupa macha haiba sidi makhal makha kayagi thabaki mahau khangan kadabani ni. Mama nang sidi bhab ta mandeda. Ningthoujam na muk hairi. Ima, ai pabungi mateng pangduna company sibu hena chawkhanaba. Ai pabungi mateng pange khaleima. Phare. Nangnaba dumna khallabadi imagidi. Helena na amuk. Aikhoi tamona office ka karaga formal dress setpada amukti yiningkhreda. Ibohal na amuk machanupigi haunabi ko tharaga leirani khangladuna. Yare. Saksi inkrani. Saksi amukta chakisi. Mapagi waduda Helena mapada sugatuna chaktu chaba hawi. Asumna numit adu suhaw kirami. Mathangi numit ni. Ningthoujam chak tokladuna office satnaba losilami. Helena su school chatnaba losilami. Ningthoujam loiraduna mapaga punna thokmina khirami. Helena mabungna thokhibadu yengduna mamada hairi. Mama, khoita mosi yam phajadra. Adubudi aigi ichanidana. Imagi henjin bise amuk tawre. Henjin banatenya asengba haibani. Yari ai thengi chatlage. Phajana yengdana thauko gari ga do. Hoi ma hairaga Helena su satkirami. Somdana Ibohal hoiso office maphamda yauduna office tugi staff singa masak khangna halami. Staff nupi singduna Ningthoujam ubada hop chanarami. Aduga Ibohal na yamna thajana thamliba thoibaga su khangna halami. Ibohal na hairi. Hayengdagidi
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯝꯄꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯝꯄꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯅꯪꯅ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯊꯣꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯁꯔ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯊꯨꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕ ꯅꯪ ꯊꯣꯏꯕꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯣꯏꯗꯥ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯊꯤꯜꯍꯜꯂꯣꯀꯣ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯌꯥꯅꯤ ꯁꯔ ꯑꯩ ꯊꯤꯟꯖꯒꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎꯗꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯞꯄꯤꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯣꯁꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯕꯣꯁꯀ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯦꯕ ꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯧꯅꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯀꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯐꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯃꯣꯟꯗ꯭ꯔꯪ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯅꯥꯅꯗꯤ ꯉꯥꯎꯔꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯒꯨꯟ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯌꯧꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯐꯖꯩ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯨꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯉꯨꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯁꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯎꯔꯒ ꯅꯣꯛꯅꯕꯤꯅꯨꯀꯣ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯝꯍꯥꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯁꯔꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯣꯕꯦ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯪꯀꯧꯗ ꯀꯧꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯎꯗꯦ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯝꯄꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯕꯣꯁꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯕꯣꯁ ꯑꯣꯏꯔꯗꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯔꯗꯤ ꯀꯩ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕ ꯀꯧꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯤꯌꯨ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯁꯛꯅ ꯁꯛ ꯐꯖꯔꯤꯕ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛ ꯁꯛꯇꯣꯔꯛꯄꯁꯨ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯁꯨ ꯆꯥꯎꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯃꯥ ꯁꯦꯝꯃꯛꯀꯦ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯏꯃꯥ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯨꯔꯅꯨ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯅꯕꯅꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯛꯆꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯁꯨ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯔꯝꯒꯦꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯊꯤꯟꯖꯒꯦ ꯀꯩꯝꯇ ꯋꯥꯕꯤꯒꯅꯨ ꯁꯔ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ puthoklatuna ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯊꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯊꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯃꯨꯛ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕ ꯐꯖꯅ ꯒꯥꯔꯤꯒꯗꯣ ꯊꯧꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯗꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯤꯊ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯃꯉꯥꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨ ꯄꯨꯡꯊꯟ ꯊꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯣꯏꯕꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯒ ꯎꯕꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯅꯣꯛꯈꯦꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯃꯤ ꯇꯥꯈꯤꯅꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯗꯥꯊꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯁꯤꯁꯨ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯒ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯅ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤ ꯇꯥꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯈꯤꯅꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯏꯀꯣ ꯉꯁꯤꯈꯛ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯒ ꯊꯦꯡꯅꯩꯀꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯤꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯊꯥꯖꯗ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯊꯥꯖ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ ꯗꯥꯊꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯀꯣꯔꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯂꯨꯁꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯑꯣ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯊꯦꯡꯅꯗꯤ ꯆꯠꯀꯅꯨꯀꯣ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯗꯥꯊꯣꯏꯕ
ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅꯔꯒ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯚꯥꯏ ꯊꯣꯏꯕꯒ ꯈꯪꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯒ?" "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯆꯜ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯗ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯌꯥꯎꯗꯦꯗ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯜꯂꯛꯇꯦꯗ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯄꯣꯛꯇꯦ." "ꯗꯦꯜꯂꯤꯗꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ." ꯅꯤꯡꯊꯧꯕ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ, "ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯗ. ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯕꯨ ꯀꯌꯥ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯦꯗ. ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯝ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯇꯦꯗ." "ꯌꯥꯔꯤꯁꯦ, ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯁꯨ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ." "ꯍꯣꯏ." ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯁꯨ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯇꯦꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯃꯅ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯄꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ, "ꯃꯥꯃꯥ." ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯔ ꯐꯤꯡꯅ, "ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ, ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯉꯁꯤꯐꯥꯎ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦꯕ?" "ꯃꯥꯃꯥ, ꯊꯥꯖꯨ ꯍꯣꯏꯅ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎ ꯊꯣꯛꯎꯁꯦꯅ ꯊꯣꯛꯎꯕꯅꯤ." "ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯐꯔꯦꯅꯦ, ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯨꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ?" "ꯐꯔꯦ, ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯇꯧꯒꯦꯅ ꯁꯤꯗ ꯁꯥꯒ ꯄꯨꯔꯛꯇꯅ ꯂꯩ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯅꯪ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯁꯥꯗꯨ ꯁꯦꯝꯃꯛꯑꯒꯦ." "ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯃꯥ." ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯨꯡꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯥꯃꯥ, ꯁꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯝꯃꯒꯦ." ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯉꯛꯆꯥꯅꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯊꯣꯡꯒꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯁꯥ ꯁꯦꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯝꯃꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒ ꯁꯦꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯣ. ꯃꯥꯃ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯔꯥꯎꯟ ꯑꯃꯅꯤ ꯐꯝꯃꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ." "ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯃ." "ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ, ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯣꯀꯣ." "ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯃ." ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯄ ꯁꯥꯗꯨ ꯁꯦꯝꯅ ꯁꯦꯝꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯗ ꯌꯦꯡꯍꯩꯗꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯗ ꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯅꯥꯌꯦꯡꯗꯨ ꯍꯩꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯐꯤꯗꯨ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯁꯥꯗꯨ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯁꯥꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯁꯥꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯥꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ, "ꯌꯥꯔꯅꯤ, ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯖꯔꯒꯦ. ꯗꯥ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯨꯔꯣ." "ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯗꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯧꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯃ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯁꯝꯅꯗꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯋꯥꯅꯤ. ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯆꯪꯉꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯆꯪꯉꯒꯦꯀꯣ. ꯏꯟꯖꯥꯡꯗꯣ ꯍꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡꯉꯨꯀꯣ." ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯁꯨ ꯁꯥꯗꯨ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯄ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯨꯅ, "ꯂꯥꯛꯄ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯦꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯒꯦꯅ ꯂꯩꯍꯧꯗꯥꯏꯅꯦ?" "ꯃꯥꯃꯥ, ꯁꯦꯝꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯂꯩꯅ ꯃꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒꯦꯅ." "ꯑꯣ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ." ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯗꯥꯏꯅꯤꯡ ꯔꯨꯝꯗ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯃꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯩ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯤꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯩ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯃꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ. ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯗꯣꯏꯅꯤꯅꯦ. ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯩꯒꯗ꯭ꯔꯕ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯩꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ, ꯏꯕꯣꯍꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯕ." "ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕꯗ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯀꯣꯌꯥ ꯌꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯩ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯥꯎꯕꯤꯅꯨꯀꯣ." "ꯃꯃꯥ, ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ. ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩꯔꯒ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ. ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ, ꯂꯤꯀꯨꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯊꯤ ꯍꯨꯝꯗꯅ ꯈꯪꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ. ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯕ ꯀꯜꯂꯤꯈꯩ ꯃꯤꯗꯣ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯅꯤꯕꯨ ꯈꯨꯜꯂꯦꯗꯅꯁꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯐꯝ ꯀꯥꯟꯅꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯈꯨꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ?" "ꯃꯩ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯅꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯠꯅꯖꯕꯒ ꯉꯝꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦꯗ." ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯆꯥ ꯒ꯭ꯂꯥꯁꯇꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯒ꯭ꯂꯥꯁꯇꯨ ꯇꯦꯕꯜꯗꯨꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, "ꯃꯃꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯦꯠꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ. ꯅꯪꯅ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯗꯕꯗꯨꯗ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ." "ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯈꯪꯖꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯚꯥꯞ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ." ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯀꯣꯠ ꯁꯨꯠꯀ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯗ ꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯖꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯈꯪꯗꯦ. ꯏꯆꯥꯅꯒ ꯀꯣꯠꯀ ꯂꯤꯠꯄꯁꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯅ ꯐꯖꯔꯤꯅꯣ. ꯁꯤꯗꯅꯤꯅꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯌꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ."
Ningthoujam ngakna mamada yengduna. Kari haiba ima? Hairaga Ningthoujamsu mapagi nakta phamtharai. Aduga ibohalna amuk makha tarai. Nang loiraba natra? Hoi pabung. Oh, ngaihak leiradi chatpa yarani. Nangna driver thamba pamde haibaduda aina thamdrabani. Babo, aidi aikhoigi miga thamdana tawbase aidi pamde. Makhoisu mini, aikhoisu mini, migi mi chap mani. Aikhoi isa isagi thabak chatpada mi loinaraga chatpa haibase. Mido mapung phaba miyoida takpani. Aikhoi mitangde, khongkho tekde. Masida karigi mi loinaraga chatoribano. Sanari machagi waduda taningda haiba matagam machinadu suktoi. Aduga mapada machanupada wari do hogdo haini ingitawi. Ibohalso sanari ki ingito khangladuna hairi. Ibonga, ipanga sidi wamaga. Kaiwana pabung. Atay kari sunatida. Icha se haujikti pakhang phari, chawri. Aduna haujikti icha gidama. Punchigi wari pama lawba yare na ipana khalli. Ngasaidagi mapagi watabu khaurangna taramba Ningthoujam. Wafam adu palakpada mangonda comfortable oidaba mongda ibohalda hairi. Babo, ai sigi wari se, ai kya interested oidi. Ai chahi su kya leidri. Aduna isigi lambidagi lapna leiduna babungi company shida. Pukning changna thabak tawduna company siba phaba. Maming leiba company oinaba na chahona jakhige. Aduri babung amuk charukhige. Hairaga Ningthoujam mamagi wata dana praprap thokirami. Sanari machadi yenghauduna. Yengwani masi. Nina tana wari sanabase sungya hek yadaba. Ibohalda muk onchilaktuna mapaga chap hek mandaradana. Ibohalna amuk hairi. Nangi taina pham khangdraga aingonda namshinbido muk tawrabra. Ngaikhone nachanupidubo aibo ngasigi udene. Mabu karaida sakhige. Wo school chatne na lushilhauri ay amukta yengukhige. Hairaga Sanari Helena gi kada changlai. Helena loshin baloiduna mingsel mamangda leptuna. Mamay mamit adu keduna lairami. Sanari thongjinda leptuna machana tawribadu yengduna. Tawri siyengwani. Mamana hairibadu taraduna Helena onthoraktuna. Imadi thongjinduda kari lomino. Is. School chatpadabu koiba chatpagi type keriduna karige. Ima, haujigi matamsidi singaktani. Nangnya nabunga napaga na uradi ngangbiba na loiradabani. Karigi ngangdoriba mawadum laude. Nangnya haibidi haishini. Matam na phatrakanchida nangna tawrisingdo nabungnaga khangaganya nang haibirishini. Yare ima, aikhoi chak loiraba natro. Lore, lao, chathoro. Tabungchu zakrabani. Tamona chalido aikhoi babungki office tane haidaine. Mane, nanga ngangnaringai matamse yokri. Lao thengi. Hoi ima su thenga hairadi imana aigi kada chakto kokpushilakpa yabasibu. Mana dum aingonda onchilaktana. Yare, ima thoklamo, ai thoklage. Hoi, ai thoklamage ko. Hairaga Sanari su thoki. Helena solution baloiduna magi school gi bag to table dagi lauduna imongda changai. Sanari su table da machagi chak tu thangdoktuna thamami. Helena phat changlaktuna seardu da phamthaduna chak charami. Sanari su machagi nakal da phamduna machagi awat apa hapna balairami. Helena chak to nanghaurai matagam thuna chasilami. Machagi hatu chaba khutchaduda mama Sanari na asumna hairi. Nangbu tapna chawnya phulanin he. Helena chak tu toktuna makhut adu hamtui. Nangbu nabuka thalabro. Thalleima ai thoge. Hoi, gari do phajana thauko. Helena do mama na hairibadu tadaba makai. Gari do nungshitagi hena yangna gari do thaukirami. Sanari machagi haina tanaba yadaba mataududa mathwai do wazaduna mathanda sonjai. Mashige ngangshibu karam thokadawano khangdre. Hairaga Sanari imongda changkhirami. Somdana Ningthoujam office dogi head oina lakpaduda maphamduda thabak tawriba nupisingduna mangonda hop kaya tawrami. Makhoigi maraktuda manager oriba thoisu yauribani. Ningthoujam thoibu magi kada lao haina kawri. Thoidi kawrukpaduda harauna masamanagadu khara semduna mamai mamit adu khara kesiladuna changkhirami. Thoi changkhibaduda staff singdu thoida yengnaduna makhoi masen wari sanarami. Aikhoi sak phajabe ma changkhribase amaduna karigi kauri chano. Khangdene amasisu nupa mana kauri ena ketharaga changlibani ne. Ma kauri bada thabaki oiramnida. Masak phajaina mabu nungshi haigena kawbadi oiramoida. Aikhoi di adodam da khangde. Aikhoi sar macha masak phajaba Ningthoujam aikhoi masen amagi natraga amagi oidaba yadabani. Asigi thoi haibasina uhenkhiba yaroi.
Asigi mise miyam da ushite. Ma mangaire masak phajari she na mu iba. Mafam shida mane manager oire na mu iba sida. Makhoi mayam gi wa duda lingjal na yamna gyan taba mana hairi. Yari ko khara ngangladi. Noi na ngangnari singdo masa taradi hat ke haijarak sani. Lushina amuk kari ge hatoiba. Ma khakta ngambro. Somdana Ningthoba thoi wari sanarami. Thabak tawba matamda yam sincerely oina tawgadabani. Hoi sir, ai sir na yadaba thabak amta tawjaroi. Aduga thoi Ningthobada kaino makhanbagi mawongda mangonda yengduna amuk na sonna na haijai. Nangna yadaba pamdaba thabakte ai tawroida. Nangnabo aigi oina leipirabadi. Gariba Thoi mangla namada tawrubadagi mikap tholakpagum masadu khangbai lakpai tawduna Ningthobada masadu lala tawduna. Sir, kaisho haideda. Aduri sir, ai muk thokjarage. Hoi. Hairaga thoi Ningthobada tung hanamuk yenglamduna nokphe tawraduna yamna harauna magi romda lai. Thoina yam harauna lakpaduda staff singdu yengnaduna michebu khatnabawo machinbu painaduna noksinaduna leirami. Somdana Thoidi magi thabakta mai onchin makawbo makai Ningthobagi wakhalda masa mathanta mondrang sanarami. Magi mawong matawduna aibu leita pham khangante. Magi mityengduna aingonda kari pakhongbu challiba. Magi minokduna aibu mapham khangdaba tarang amada tawhalle. Magi sibo aibu nungshiriba chatla. Masa matomda wakhal mayam si sagatjaduna matomda nokjarami. Somdana Ningthoba ngasidi Thoiba lakte haiduna thabak mayam do loishinba loiduna magi romdagi thoklai. Ningthoba thoklakpaduda nupi singdu mathauda pukning changba saduna makhoi masen ingi tawnaduna makhoi gi thabakduda pukning changba mana thabakdu tawrami. Ningthoba sumagi staff singdu karam phibamda leige haibadu yengshinba oina laklami. Mana sum yenglakpa matamda staff singduna yamna pukning changna tawbadu uraga Ningthoba mathamoi adu penjaduna Mabada thoklaktuna garage tagi gari du thodolaktuna thoiba hoigi lamda laklami. Ningthoba thoiba hoigi lamdu yawraklami. Ningthoba ngasi de office da coffee amda thaglaktabana masadu joktharami. Thoiba hoidagi thongal khara chatlaga leiba sa si thakshila o haiba hotel du da hana changlaga cha glass ama hana thaaga thoiba hoida changagi khalladuna Ningthoba hotel du da changlai. Ningthoba hotel du changlakpada angakpa phangna mafam du koyeng yengduna changlai. Hotel manungdagi nupa kharasu langbagi khonjal sutaraklami. Aduga bora hauduna leiriba Leibaklei de yenglaktuna hairi. Bora plate amaga cha glass amaga logi. Leibaklei mamai du humang mapi kangnu onthoraktuna Ningthoba de yenglaktuna. Hoyani. Haiduna Leibaklei thuna cha du haiduna. Bora du khangdagi phongphong sariba du kothaduna chemada hablaktuna Ningthobagi manakta puraklami. Leibaklei khongpham khara chahautabana chado khara Ningthobada haijilami. Ningthoba asabaduna haijilakpaduda pitring chongduna sauna Leibaklei de yengladuna hairi. Nangna mitudro. Aina si tawradi ingonda kaidawni kari soini khangdro. Nang mafam sida thabak tawba kyam koire. Adu kyam chekshindaba. Damn it. Leibaklei Ningthobada yam sauna nganglakpaduda Leibaklei ikairaduna makoktunon khatpa ngamda Makhondo niklik launa hairi. Ai soikre. Ai matungdagi soitanaba tawjagi. Ai chasi ama pujaraki. Yare. Aina mafam sida changlubasina ige soibani. Mapalda ngangnaribadu taraduna manungda leiramba nupasingdusu thoklaklami. Tolena changshinduna. Ibunga. Kaidawnare. Leibaklei. Kaidawrage. Leibaklei tolenda kina yengladuna. Mama. Aina soidana mingonda chasi haijilure. Tolen Ningthobagi phirolda cha sabana haijilibadu uraduna Leibaklei da hairi. Kaino nangbu asugyam jekshindabasibu. Mingonda cha haijilisibu. Ibunga saubinu. Cha semaga semalake. Yare mama. Ai thakjararoige. Siguma mise mafam sida thabak yahonbigana. Customer masing hantanabani. Hairaga Leibaklei da mamit adu khana yengduna chatkirami. Lakpana amuk makha samtharai. Mashigi nupasa tanaraga naptanane. Mi soikibabu tamngambraba aphawga sadana. Tolena amuk yare ibungo lakpa manungda changasi. Hoi mama. Hairaga mayamdo changki. Tolena amuk Leibaklei da hairi. Leibaklei chariba mayam se amuk taloshilo. Mi pong laklaga yang haide. Hoi mama. Tawra. Hairaga tolen chu changki. Leibaklei Ningthoba na nganglamba singdu ningsing wakhal nungaita chariba singdu loshilami.